el 2005 la canción del año en Radiónica fue Precious de Depeche Mode. Starlight, ese precioso tema de la agrupación Muse. Declare Independence de Björk. MGMT y un tema demasiado cadencioso e interesante llamado Kids. Amores invisibles de ciegos sordomudos. Los ingleses Hot Chip nos presentaban una gran canción, I Feel Better. 2011, La Muerte, Messier Periné. Desde Medellín, los Club Peligrosos nos trajeron las historias de Medellín. Enamorada de Pedrina y Río. Lucandi y Lisa fijen la sonrisa en una fiesta de etiqueta. Y llegamos al Radiónica Top 100 del 2015. Nanook y el último Esquimal, Incluida en un álbum llamado El Pánico No Se Azara. la canción más importante de Radiónica en 2015, el Under del Under. Estuvo 8 semanas en el Radiónica Top 25. Durante 366 días, la canción Lucandi y Lisa de Nanook, el último Esquimal, será la más importante de Radiónica, con todos los honores. Radiónica Top 100. Radiónica Top 100. Radiónica Top 100. This is what I need, decía Mr. Rick mientras se daba un golpe.